إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. E bann ki ena iman, ena enn vre taqwa pou Allah, ena pa mor exsepte kan bann mizilman. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. E bann dimoun, ena taqwa pou zot Rab, selwi ki finn kre zot depi enn sel nefs. وخلق منها زوجها. E depi sa nefs la, li finn kre so per, so epouz. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. E depi lede, li finn kre boukou misie, boukou madam. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Ena taqwa pou Allah, selwi ki zot servi so nom dan bann demann e bann tranzaksion ant zot, e prezerv relasion familial. إن الله كان عليكم رقيبا. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala pe vey zot. Allah Ta'ala pe obzerv zot. Allah Ta'ala pe pran kont seki zot pe fer. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. E bann ki ena iman, ena taqwa pou Allah, e dir bann parol ki zis. يصلح لكم أعمالكم. Allah Ta'ala pou amelior zot bann aksion. ويغفر لكم ذنوبكم. E li pou pardonn zot bann pese. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Selwi ki obeir Allah e so mesaze Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alor sertennman li finn fer enn gran reisit. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله. Sertennman, parol ki pli vre, se le livre d'Allah, Al-Qur'an. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Bann kiksoz ki pli pir, ki Allah pli pa kontan, se bann inovasion dan din. وكل محدثة بدعة. Tou inovasion dan din, se legarman, se inovasion. وكل بدعة ضلالة. Tou inovasion, se legarman. وكل ضلالة في النار. Tou egarman dan dife lanfer. Frer an Islam, ser an Islam, enn dimoun ki ena iman, enn dimoun ki krwar dan Allah subhanahu wa ta'ala, li kone, li konsian ki tou seki ariv li dan so lavi, se zis Allah Ta'ala so dekre. Se Allah Ta'ala ki finn desid pou ki ariv sa dimoun la, sa kiksoz la, ki swa enn bon kiksoz oubien enn move kiksoz. Se zis Allah Ta'ala so dekre, e kan Allah Ta'ala finn dekret enn kiksoz, personn pa kapav vinn sanz seki Allah finn dekrete. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. O Allah, pena personn ki kapav anpes Kiksoz ki twa to finn dekret pou done. E pena personn kapav donn kiksoz ki twa to finn dekret pou pa done. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وكان أمر الله قدرا مقدورا." Sertennman, le dekre d'Allah, seki Allah finn deside, se samem ki pou arive. Enn kiksoz ki Allah inn fini deside, samem kiksoz ki Allah Ta'ala pou realiz li. Enn fwa, Salman al-Farisi, radiyallahu anhu, li rant kot enn so kamarad ki ti malad, li al rann li vizit, li dir li, "إن الله تعالى يبتلي عبده المؤمن." Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li teste, li donn difikilte so serviter krwayan. "ثم يعافيه." Answit, Allah geri li, Allah donn li soulazman. Sa serviter ki ena iman la, Allah subhanahu wa ta'ala teste li, Allah Ta'ala donn li difikilte, answit Allah donn li soulazman, "فيكون كفارة لما مضى." Sa difikilte la vinn enn pirifikasion. Allah Ta'ala, par sa difikilte la, li netway dosie sa serviter la pou bann erer, bann pese ki li finn arive fer dan lepase. "فيستعتب فيما بقي." Alor serviter la, li tir leson. Li tir leson. Sa difikilte la ena lefe dan so lavi e li amenn bann koreksion, li amenn bann rektifikasion pou lefitir. "وإن الله تعالى يبتلي عبده الفاجر." E Allah Ta'ala, li teste so serviter ki dezobeisan, fajir, rebel. "ثم يعافيه." Answit, Allah Ta'ala pirifie li, Allah Ta'ala donn li soulazman. Allah Ta'ala anlev difikilte la. Sa serviter ki krwayan la, kan li finn gagn difikilte, li'nn reflesi. Li'nn benefisie avek difikilte la. Me sa serviter ki dezobeisan, ki rebel avek lalwa Allah, alor li, Salman al-Farisi radiyallahu anhu, li dekrir li, "فهو كالحمير، كالبعير." Li koumsi dire enn samo. "عقله أهله ثم أطلقوه." Enn samo ki so propriyeter, so bann propriyeter finn atas li, answit inn larg li. "فلا يدري فيما أطلقوه، فلا يدري فيما عقلوه حين عقلوه، ولا يدري فيما أطلقوه حين أطلقوه." Alor, samo la, li pa konpran, li enn zanimo li. Kan so propriyeter inn atas li, li pa konpran. Kan propriyeter la osi inn large, li pa konpran kifer propriyeter la inn larg li. Donk, li pa tir leson. Sa serviter ki fajir la, li pa tir leson depi bann difikilte ki Allah Ta'ala desann lor li. E sa dounia la, frer an Islam, ser an Islam, se enn darul bala. Enn lemond ranpli avek tes e difikilte. Enn lemond ki finn temwagn Adam alayhis salam sibir bann tes, bann difikilte lor later. Li finn trouv so prop garson touy so lot zanfan. Nouh alayhis salam fer da'wa pandan plis ki 950 bann ane. Li vinn enn size de mokri, bann la boufonn li, bann la fer mokri avek li, abes li, li enn profet. Ibrahim alayhis salam, bann la fors li pou kit so landrwa, menas pou touy li, zet li dan dife. Gagn tes lor tes. Mousa alayhis salam kont Firaoun, Isa alayhis salam e le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zot lavi ranpli avek difikilte, ranpli avek tes. E dayer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن أشد الناس بلاء الأنبياء." Sertennman, bann dimoun ki gagn pli boukou difikilte, difikilte ki pli dir, se bann profet. Bann profet. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, so dekre, Seki li finn dekrete, seki li pou desann bann tes, bann difikilte, dan ninport ki form li ete. ولنبلونهم بشيء من الخوف. Nou pou teste zot. Nou pou desann bann difikilte lor zot, dan form lafreyer. والجوع, dan form lafin. ونقص من الأموال, diminision dan rises. والأنفس, par lamor. Allah Taala pou teste nou dan ninport ki fason. Li kapav lor nou lasante, oubien lasante bann dimoun ki pros avek nou, gagn maladi. Pe inport ki degre maladi la ete. Li kapav enn maladi inkirab, li kapav enn maladi grav, li kapav enn maladi ki pe demann ki nou depans gro larzan. Par lamor, nou prop fami inn mor, nou zanfan inn mor, nou paran inn mor, nou frer inn mor, nou ser inn mor. Enn misie, Allah Taala kapav teste li par so madam. Dan plas ki li gagn trankilite, koup la ena lape, trankilite, me so lavi vinn enn stres. Li fatige moralman par konportman so madam. E enn madam, Allah kapav teste li par so misie. Bann paran, Allah Taala kapav teste zot par zot zanfan. Tes la li kapav vinn dan form inn perdi plas travay, pe fer defet dan travay. Pe inport ki form, Allah subhanahu wa ta'ala li teste so bann serviter. E normalman, bann dimoun reazir fas a bann difikilte ki zot fer fas. Enn premie group dimoun, kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer kone dan soura Al-Hajj, ayat nimero 11, ومن الناس من يعبد الله على حرف. Ena parmi bann dimoun, zot ador Allah. Bann dimoun ki ador Allah, me selman lor enn limit, lor enn bordir. Vedir a ninport ki moman, zot kapav sot lot kote. فإن أصابه خير اطمأن به. Kan li gagn dibien, li gagn bon nouvel, alor li kontan, li gagn trankilite. Li dir, trouve, mo pe fer namaz, mo pe gard roza, mo pe demann dwa, mo pe lir Koran, mo pe donn sadka, get Allah Taala pe donn mwa fasilite. وإن أصابته فتنة, me kan li gagn difikilte dan so lavi, kan li malad, oubien so biznes pa pe marse, oubien inn gagn lamor, انقلب على وجهه, alor li tourne depi Allah subhanahu wa ta'ala. Li rezet Allah subhanahu wa ta'ala. Li ankoler avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Taala dir, خسر الدنيا والآخرة. Li finn perdi dunya e li finn perdi axirat. Ena dimoun, kan zot fer fas a bann difikilte, bann problem dan zot lavi, zot ankoler avek dekre Allah. Ki li swa koler la, li alinteryer de zot leker, oubien zot exprim li par zot parol, oubien par bann lezot aksion ki zot fer. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ليس منا من لطم الخدود. Li pa parmi nou selwi ki dan bann moman de maler, bann moman de difikilte, li tap limem kalot. وشق الجيوب, li desir so linz. ودعا بدعوى الجاهلية, e li dir bann parol ki provok koler Allah, bann parol de lignorans. Par exanp, ena dimoun kapav dir, mo fer mem namaz, mo gard mem roza, zis mo tousel ki Allah Taala kapav teste dan sa fason la. Oubien ena dimoun kapav dir, mo mama inn mor aster, mo papa inn mor aster, kouma mo pou viv? Kisannla pou get mwa? Ena dimoun kapav mem dir, Allah li inzis. Bann parol jahiliya. Sa bann kalite dimoun ki ankoler avek Allah dan bann moman difisil, Allah subhanahu wa ta'ala dir, خسر الدنيا والآخرة. Zot inn perdi dan dunya e zot inn perdi dan axirat. Zot inn perdi dan dunya kouma? Kan zot reazir dan sa fason la, kan zot ankoler avek Allah, sa pa pou anlev zot maler. Zot inn perdi dan axirat parski sa koler ki zot inn manifeste anver Allah la pou fer zot merit pinision zour qiyama. Enn deziem kategori dimoun, kan li fer fas a bann difikilte, li pran pasians. E lapasians, se pa apre de, trwa zour maler, kan nou realize, nou retourn a la normal, nou realize, be nou pa pou kapav fer nanye aster, lerla nou dir, be ki pou fer, bizin pran pasians. Non. Lapasians, se dan sa moman, sa moman ki nou finn gagn nouvel, sa premie kout sok ki nou gagne la, la ki bizin pran pasians. Ena enn proverb arab dir, "والصبر مثل اسمه مر مذاقه." Lapasians, so gou li amer. Kan nou fek met li dan labous, li gagn gou amer. "لكن عواقبه أحلى من العسل." Me selman so rezilta, lefe ki li ena kan nou rant dan nou lestoma, li pli dou ki dimel. Vreman, li difisil. Sa proverb la pe montre ki li difisil pou pran pasians, setadir pou kontrol nou nafs. Mem ki dan sa moman la, nou kapav, Seytan kapav pe fer waswasa avek nou. Nou kapav pe resanti kiksoz. Seytan kapav pe dir enn linzis dan nou leker. Me selman sa moman la, nou kontrol nou nafs. Nou pa les nafs la reazir dan enn fason ki li pou depler Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala dir, "واصبروا", pran pasians. Kontrol sa nafs la. Pa les nafs la reazir dan enn fason ki pa fer Allah plezir. "إن الله مع الصابرين." Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li avek bann ki ena pasians. Enn trwaziem nivo dimoun. Premie nivo, bann ki ena koler avek Allah. Allah Ta'ala dir, "خسر الدنيا والآخرة." Zot inn perdi dunya, zot inn perdi axirat. Enn deziem nivo, bann ki kontrol zot nafs, bann ki fer sabar. Allah Ta'ala dir, "واصبروا إن الله مع الصابرين." Pran pasians. Sertennman, Allah Ta'ala, li avek bann ki ena pasians, vedir Allah Ta'ala gid zot, Allah Ta'ala protez zot, Allah Ta'ala ed zot. Trwaziem nivo, se enn group dimoun ki kan zot fer fas a bann maler, kan zot fer fas a bann maler, zot exprim enn rida, enn satisfaksion. Zot exprim enn satisfaksion. Zot zanfan kapav vinn mor, oubien zot gagn nouvel ki zot gagn enn maladi bien grav, oubien zot fami pros inn gagn enn maladi bien grav, oubien zot gagn nouvel ki zot biznes inn fer fait, oubien zot gagn nouvel ki zot deor dan travay, oubien zot gagn nouvel ki zot menaz finn kase. Fas a sa musibat la, zot exprim enn satisfaksion. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer kone dan signifikasion hadith, selwi ki Allah Ta'ala teste li par bann difikilte, li montre li satisfe avek sa bann difikilte la, Allah satisfe avek li. Me kan li ankoler, kan li reazir dan enn fason ki pa fer Allah plezir, Allah ankoler avek li. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Frer an Islam, ser an Islam, fas a bann difikilte, enn premie group dimoun, zot montre zot ankoler avek Allah. Enn deziem group dimoun, ki ena taqwa enn tipe plis, zot pran pasians, zot kontrol zot nafs, zot pa les zot derape. Enn trwaziem group dimoun, zot satisfe avek Allah so dekre. Ena enn katriem group dimoun. Zot, zot pli pros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Zot leker, se enn leker ki vivan. Enn leker ki lamour d'Allah subhanahu wa ta'ala finn okip tou plas ki ena ladan. A la limier de sertin bann hadith ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer kone, konsernan reaksion bann dimoun, oubien konsernan mousibat ki ariv enn dimoun ki li fer fas a bann mousibat, nou pou trouv reaksion sa katriem group dimoun kan li dan bann difikilte oubien kan Allah teste li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "ما من مصيبة تصيب المسلم إلا كفر الله بها عنه." Pena okenn maler ki frap enn mizilman, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala, par sa maler la, Allah Ta'ala pirifie li. Allah Ta'ala efas so bann pese. "حتى الشوكة يشاكها." Mem enn pikan ki finn pik avek sa mizilman la, Allah Ta'ala, par sa ti soufrans ki li finn gagne la, Allah Ta'ala pirifie sertin so bann pese. Nou lame kwins dan laport, nou lipie kogne par la, Allah Ta'ala, par sa, li pe pirifie nou bann pese. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "ما يزال البلاء بالمؤمن." Enn mu'min, misie oubien madam, li kontign gagn difikilte, gagn tes avek Allah, "في نفسه." Li gagn difikilte dan so prop nafs. Vedir kapav limem ki gagn maladi. "وولده," li gagn difikilte atraver so zanfan. "وماله," li gagn difikilte dan so rises. Li res gagn mem difikilte enn deryer lot. "حتى يلقي الله تعالى وما عليه خطيئة." Ziska ki li zwenn Allah zour Qiyama oubien kan li mor, sa bann difikilte la inn pirifie li net, li pena okenn pese. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن أشد الناس بلاء الأنبياء." Sertennman, bann dimoun ki gagn pli boukou difikilte, bann difikilte ki pli dir, se bann profet. "ثم الأمثل فالأمثل." Answit, bann ki pli pros avek bann profet, answit, bann ki pli pros avek bann profet. "يبتلى الرجل على حسب دينه." Enn dimoun, li pou gagn tes proporsionelman avek so nivo din. Kantite ki so iman for, samem kantite ki li pou gagn tes. "فإن كان في دينه صلبا," si dan so din ena lafors, li enn dimoun ki bien ferm dan din, "اشتد بلاؤه," so difikilte vinn enn tipe pli for. "وإن كان في دينه رقة," si so din feb, so iman feb, alor Allah subhanahu wa ta'ala, "ابتلي على قدر دينه." Allah Ta'ala pou teste li proporsionelman avek so nivo din. "فما يبرح البلاء بالعبد." Enn tes, enn difikilte, enn maler, li res desann lor enn serviter, "حتى يتركه يمشي على الأرض," ziska ki sa maler la fer sa serviter la marse lor later, li pe marse lor later, "وما عليه خطيئة," li pena okenn pese lor so kont. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "إذا مات ولد العبد," kan enn serviter so garson finn mor. Enn de bann serviter d'Allah, so garson finn mor. Allah Ta'ala, dan hadith Qudsi, li dekrir relasion ki ena ant sa papa, sa serviter la, li enn misie oubien enn madam, e so zanfan. Li dir avek bann malaika, "أقبضتم فلذة كبده؟" Eski zot finn pran enn bout lefwa mo serviter? Allah pe dekrir sa zanfan la koumsi dire sa serviter la so bout lefwa. "أقبضتم ثمرة فؤاده؟" Eski zot finn pran mo serviter fri so leker? Answit, li dir bann malaika, "فماذا قال عبدي؟" Allah Ta'ala dir bann malaika, Allah konn tou. Ki mo serviter finn dir? Enn mama oubien enn papa, li perdi so zanfan. Petet ena boukou bann koup finn marye, zot pe swiv bann tretman, zot pe fer bann zefor pou gagn zanfan, Allah pe teste zot. Se sa zot difikilte, Allah pa pe donn zot zanfan. Ena bann lezot ki petet zot pe gagn zanfan, me Allah pe teste zot, li pran enn ladan. Se sa zot difikilte. Get kouma sa serviter la reazir. Bann malaika dir, "حمدك." Serviter la finn fer to eloz, ya Rab. Li'nn dir, "Alhamdulillah, Ki'nn ariv li? Ki'nn ariv li? Li'nn dir alhamdulillah, so zanfan finn mor. Kan enn serviter dir alhamdulillah, vedir li pe rekonet ki Allah parfe, li san defo dan so bann non e so bann atribi. Li pe montre li rekonesan pou bann faver ki Allah finn verse lor li. E li pe montre enn imilite, enn lamour, enn sinserite pou Allah o pli profon de so leker. Ki'nn ariv sa serviter la pou li exprim sa gratitid la? So zanfan finn mor. Answit li dir, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Sertennman nou apartenir a Allah e se ver Allah mem ki nou pou retourne. Ki rekonpans li finn gagne? Allah Taala dir avek bann malaika pou enn serviter ki finn exprim so gratitid apre ki enn maler finn frap li, li dir avek bann malaika, "Ubnu li abdi baytan fil jannah." Aranz pou mo serviter enn lakaz dan paradi. "Wa sammuhu baytul hamd." E apel sa lakaz la, lakaz de louanz. Frer an Islam, ser an Islam, Umm Salama, letan so misie Abu Salama mor, li dir, zame li pou gagn enn misie ki osi bon dan so konportman, dan so karakter, ki Abu Salama. Zame li pou gagn sa. Me selman ti ena enn doua ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou dir, kan ariv nou enn maler, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati." O Allah, rekonpans mwa dan mo maler, dan mo difikilte. "Wakhlufni khayran minha." E fer mwa gagn enn, oubien fer mo sitiasion vinn meyer apre sa difikilte la. Umm Salama, radiyallahu anha, letan li perdi so misie, so misie mor, Abu Salama mor, Abu Salama ti enn dimoun exanpler. Premie fami ki koumans fer hijra pou vinn dan Madina. Umm Salama, zame li ti krwar ki li pou gagn enn misie koumsa. Me kan li finn demann sa doua la, Allah Taala finn donn li enn meyer ki Abu Salama. Allah subhanahu wa taala finn donn li Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Frer an Islam, ser an Islam, a la limier de sa bann hadith la, nou trouve ki an verite, enn difikilte e enn maler, se enn blessing in disguise. Deryer sa difikilte la, ena enn gran rekonpans, enn gran lavantaz, enn gran fasilite ki pe atann nou. E pou nou kapav fer fas a bann difikilte, premierman, nou bizin konsian ki tou seki ena lor later, mem ki nou dir li pou nou, nou lekor, nou lasante, nou bann manm fami, nou bann kamarad, an verite, li apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala. Allah pran li kan li anvi. E Allah servi li kouma li anvi. Premie kiksoz. Deziem kiksoz, lavi lor dounia li tro kourt. Lavi lor dounia li tro kourt pou nou gagn letan pou lamante dan bann maler, dan bann difikilte. Sertennman, tou bann maler, tou bann difikilte, tou bann soufrans, li zis tanporer. E enn mizilman, li viz enn zwisans eternel dan axirat. Alor, kan sa bann difikilte la, li vinn enn mwayin pou pirifie nou depi bann kiksoz ki kapav fer nou gagn difikilte dan axirat, pirifie nou de nou bann pese, sa katriem group dimoun la, kan zot gagn difikilte, kan zot gagn maler, premie group, bann ki ankoler avek Allah. Deziem group, bann ki fer sabar, zot pez zot nafs, zot kontrol zot nafs. Trwaziem group, bann ki'nn satisfe. Katriem group, se bann ki remersie Allah, bann ki fer shukr, bann ki remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Parey kouma sa serviter la, so garson mor, li dir alhamdulillah, li remersie Allah. E sa maler la vinn enn dibien pou li. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Wallah, fer nou vinn parmi bann serviter ki kan bann maler, bann difikilte frap nou, nou pran pasians, nou satisfe e nou montre nou rekonesan, nou montre nou bann serviter ki pa ingra, bann serviter ki remersie twa pou bann pirifikasion ki to pe donn nou la. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.